Asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata amatai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata barita nauli nasian turpuk epistel Minggu pa 14 Tebung Trinitatis tanggal 21 September 2025 ima natar surat di Evangelium Matius bindu onom ayat 25 satu ayat 34. Songonom mahatana tersurat di si. Alani ido ubahen nahudok tu hamuna. Unang holsohon hamu hosamuna sumari hosipanganon manang daging muna pasari-sari parabiton. Da umarga hosa sian sipanganon, da umangat daging sian parabiton. Bereng hamu ma pidong akan namar tonga-tonga langit akan naso manabur, naso manggotil, naso papunguhot tu sopo. Tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangin nasida. Da godang dope hasurungam muna siani. Ise hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo saas tagajangna anggo tungsian pakol sohon ni rohana. Boasa tong hol sohono muna parabiton. Patakkas hamu ma partubu ni bunga-bunga na diladangi. Akka naso mangula jala naso manggatti. Ahu madok tu hamuna gari si Salomo uzu di bungaran ni hasangapon nai ibana gari somamake song bunga-bunga sada. Asa molo songoni di parulusi debata duhut-duhut na diladangi na jongjong songo sadarion na tupa di puruni marsugo nai lam hamuma lam so parulusan na oe hamu siotik hapor seaon atong unang mahol sohon hamu rohamuna madok ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama parabiton nami. Akka si pilibi guro makarikoton sa luhutna si songoni. Di boto amamuna na di banua gijangido naung rikot akkai di hamu. Sa jumulo malului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na dosude akka odeng tu hamuna. Atong unang mahol sohon hamu ari marsugut ay sarihonon ni ari marsugut do narikot disi. Sae do molo marsi porsan hasusaan nabi yakka ari ido sahatna. Di hamuna akka dongan na hinaholongan bakko ni hazol maud do horsoan manang kuatir. Ganu paari saya dong do sibot siri di diri ni jolmai asa holsoan ibana. Holsoan ala ni ulau si ganu paari. Ala ni hahipason, ala ni parsauran narap dohot donganna, ala ni parsaripeon, dohot lan akkana asing. Gabi boy do ago alas ni roha zolmai hinorhon ni pakol sohonon na dinguluna. Takas do diboto jala ditanda Tuhan Yesus hadirion ni sude jolma. Ala ni dada yang ni rohana marnida jolma ubah didok unang hol sohon hamu agi aha. Alai naing tugihonon na dohita laho madala ni ngulutta di bagasan pakirimon di panarihonon ni debata. Mangihutton natar surat di ayat 25 adong dua sibos siri manang dua hal nama bajol maholsoan. Ima na parjolo si panganon. Apa yang hendak kamu makan dan minum sebagai kebutuhan dasar. Dohot na paduahon parabiton. Apa yang hendak kamu pakai berkaitan dohot pakaian manang penampilan. Omma holso na umum. Alai tardok na mewakili sude holso ni jolma di sude narikot dinguluna doi. Alai dipanggil Tuhan Yesus do unang holso namu agi aha. Alau marga do hosa sian si panganon. Jala umanga do daging sian parabiton. Ai molo na margai ima hosatta do daging tanunga dilehot debata tuhita. Da lamma akka narikoti si panganon dohot parabiton so sarihonon na halak nasai dililiani holso ima hataridaan ni naso porsea di debata si lehon ngulwi. Hamunak kadongan na hinaholongan laho paposorohata di jaminan di debata dipakai Tuhan Yesus do gobaran taringot tu panarihonon na di pidong namar tonga-tonga langit dohot partubu ni bunga-bunga na diladangi akan naso mangula jalan naso manggati. Pidong namar tonga-tonga langit atik pedang mangula
dang manabur, dang manggotil, dang papunguhot tu sopo. Gari i disarihod debatado si panganonna. Bunga-bunga na diladang naso mangula jala naso manggati. Umuli siyan si Salomo uju di bungaran ni hasangaponna. Alani i molo pidong na martonga-tonga langiti di parmudu debata. Molo bunga diladang disarihon debata. Lumobi ma akajolma na tinopana na tulus turupana. Naung gabi yanakon na so sarihonon na. Alay ikot jamot do hita mga tusi padohanon dada na madok asa unang pola mula-ulaon hita. Naing patotahod do taringot tupos ni roha di panarihonon ni debata. Alani i didok Tuhan Yesus dangadong labana sa iholsoan. Hal na lugis do na nidok ni Tuhan Yesus di ayat 20 fitwi. Tutudo danggabe tabba ari-ari ni ngulut tabinahen ni nasa iholsoan. Gariada boy doy patubu arsak dohot sahit na mabahen gabe jepek umur ni jolma. Alani ido diajari hita asa say jumulo mata lului harajaon ni debata. Sada oddolan sian ayat 33 dohot ayat 34 ima behado hita totong boy makilalahon harajaon ni debata di tonga-tonga ni na mamikiri akan narikot di ngulut ta siganupare. Bagaimana kita tetap berada dalam suasana kerajaan surga di tengah dunia yang penuh dengan godaan-godaan yang menggiurkan untuk pemenuhan kebutuhan jasmani. Gabe di dokma say jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna. Marhite na patujulohon manang memprioritaskan mangalului harajaon ni debata dau mahita sian rohana holsoan manang napa holsohu di bagasan ngulutta dohot napahol sohu di ari sugut. Di sope ikon mana dohita mangatusi asa unang gabi tubuh pikiran naso marpanarihod di ari sugut. Unang mahol sohon hamu ari sugut ninna Tuhan Yesus dang namadok dang rikot ari sugut. Alai hataridaan na torop jolma na loja sumarihod ari sugut ala ni pakol sohonon na gabi lupa madai dengan basa di debata di ari sadarion. Kita harus menyadari betul bahwa hari esok tidak dijamin oleh kekhawatiran kita. Molo tasakapi penarikot dari sugut, HP dang tuk gogo dot pikirat tapasot toni, ido mabaik gabe tubuh pakol sohonon, gabe dang tahilala nauli dot nadenggan na pinatupa ni debata natajalo sa darion. HP takas do dok Tuhan Yesus, say do molo masih porsan hasusaan nabiyak ka ari. Alani hamu kadongan na hinaholongan molodidok say jumulo malului hamu harajaon ni debata na manugion hita do asa porsea di panarihono ni debata di ari sugut sopola ikod dililiani holso hita mamikiri isa darion. Kita dapat memilih untuk percaya bahwa Allah selalu menyertai kita dan memberikan apa yang kita butuhkan setiap saat. Dengan melepaskan kekhawatiran tentang masa depan, kita bisa lebih fokus pada tugas dan tanggung jawab kita hari ini. Aha na boy na naing ulahonot ta sadarion. Halak na nililianan ni holso, boy do gabe dang parduli tudongan na. Boy do gabe say makulit. Boy do gabe mago holong ni rohana. Ido mabayan gabe agawam mahita di momen-momen na arga di bagasang ulut ta sadarion. Atong hamunak kanahin na holongan unang loas pakol sohonom mu di ari sugut manigay las ni roham sa darion. Ay debata na sumarihon hita sian ari na salpu saat tu sa darion marhuaso do manarihon ngulutta tu ari sugut sa liling hita di hasyanganon. Argado ngulutta di bayad debata. Lobi umarga siya pidong na martonga-tonga langit dohot bunga-bunga di ladang. Dohot siyan sude akka na tinoppanay. Di baheni hapo si may bana na mangargahon ngulum. Asalas roham laho madalani partikian na nilihon ni debatado petuho. Amen.